Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali pada sesi keempat siswa pendidikan guru sekolah dasar. Pada sesi keempat ini, materi kegiatan yang akan kita bahas adalah karakteristik belajar siswa sekolah dasar, meliputi 1. Bentuk-bentuk kegiatan belajar yang biasa dilakukan siswa sekolah dasar. Yang kedua, motivasi belajar siswa. Sukses selalu untuk kita semua. Fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.